Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және осы видеоға подписация етуді сұраймын. Бір бассаңыз, мен қатты риза болып қаламын. Жұлдызша 225 тор арқылы бассаңыз, сізге SMS келеді на Билайнда. Қалай? SMS келеді ғой, ана, типа акциялар, рекламалар, сол орысша немесе қазақшаны бұл осылай жұлдызша 225 етіп қазақша немесе орысша ағылшынша деген сияқты таңдауға болады. Құрметті бауырлар, жарнамаға да айбетпеңіз. Өшерге басып түрлі дизайнда жасалған киімдерді көруге болады. Міне сайтқа басам, киім сатып алуға болады. Халық көп алатын міне осылар Моргенштейн деген әнші. Адамдардың жазған пікірін оқуға болады. Бір сұрақтарыңыз болса, әлеуметтік желі арқылы қоюға болады. Немесе телефон арқылы адрестері бар өздерінің. Көріп отырғандай, тек футболка емес, маска, свитшот, футболка, худи, пледі, шарф, кружка, көптеген киімдер сатып алуға болады. Барлығы дизайнмен жасалған.